Hello everyone, Latluida Shārum Season 2, sponsored by Kasar The Hill Store hili welcome sālida leiya. Ishiwui studio decor Thing Florist, kala makeup Pamthing Shimrana sākhamina. Nathum katonga ngasharlāk eina pamleira da shitsanga. Ishi aja episode kashina hili ishiwui guest hi laa mathālāk kahai, Lashio Tihoida lei, actor na. A hi ishiwui vangva special sāla sāmeikap kaji actor akha sāya, khiwuivang khala jiakha ishiwui first movie debut sākhamina, kala chimang maningla ishiwui previous movie kathumli ana lead actor akha sālaga zangkhamina, awui eina ishi thik success kasāng sāda lei, ana ishiwui vang contribution thik mikahaina, ishiwui ana movie ngareokahai, Khayurna Mataimei, Thotkhami Mirin Khani kala Lan Ashee Yur. Arui ina aming mahāngla nathumna guess sāhaira da shitsanga. A hi master kupkahaina English eina, acting mang maningla lairikla themlāk kahai ngalānao akhana, sinaketheinaona, she's none other than Timirinpam Lunghar. Katongana ali welcome sākhuisa. Hello, Timi. Hi. Ringphāda leiya? Ringphāda leiya. Kasāngwui thili, hili samphangluida leiya. Welcome back. Ishiwui vangva, we are honored. Ringphāda leiya, ya. Laga arui nali katheina, so many memories, good memories phaningda lei, flashback rāda leiya. Ringphāna, ringphāna, tour kazat atam chila leishinai. The movies, shooting kazat, katonga chi picture rāda lei. Mai, khararchan sākhavai thik leida leiya. Kha chi mazatpāranglaga, rimeikapta nali ningshimida lei on behalf of Maikhung Productions. Ningshimi, ningshimi. Nawui atam khuishokmilaga ya, hili kāngarummi vang. Chieina haokaphok sāda, shumeikha nawui khararchan theingaida leiya, yarui nawui fans bingna theingai thik leilei, chieina nawui shilāk eina khararchan nawui nganuileikhawui eina arui rāshungwui nana kateo share sāmingasakngaida lei. Okay. I Timirinpam Lunghar na, Sinakeithei khawui einana, aruiruiva Sinakeitheina jisālala Imphalli pamda leiya. Laga, thāda, iwui previous interview kaikhalila teomeikha mention va sāhaira, kha thāda hāngluiga, yaruili theikhavai ya. Ishi chinaongarā kathumna, chinaongarā kathumwui ngachai chili ina paishonna, shanao manga. Laga nganuida leilaga ina thāda, ishi hi, ishāvashi chinaongarāla chunglāka laga shanao manga, chili langmeikharda ishi shanao mang ngasāluihao jida women dominated family li thāda brought up sāya yang, ringphālāka thāda shanao mang sālala thāda khokha kasāwui shanao kachungwui ringkaphā chila leipapama. Nganuida leilaga ina thāda, hi sāngaiya kajiva thāda ina phaningkhaungliva thāda maleimana, thāda nganuida leilaga ithum thangthang khangareo jila thāda ya, chithā chiva sāngaina, i hi drama kathā khangareo hi. Thāda Christmas kathāli or any event thāda khaleiliva, achākharva ringphāna sāya iramwui Christmas lala akha occasion katonga hi ya. Chili thāda iram hi drama kathāliva ningsango. Drama kathā ngareolaga ishi hi Sunday school eina unglaga thāda achon thangwui drama va chi ngareonaosa da tamkhanganao thā yang, chithā chiva sāngainai o, ishāvawui kachon chulinao kathā khuilaga shim khanukliva khangareo thāva sāngainai o. Chieina Imphalli kaka, Imphal eina ram shuti khaung kathāli chithā chi ngasonaoli ngarumlaga sāsā chi. Thāda ramli khaungwui best memories chiva chi ngasālapai. Thāda i hi athumwui khangareo, ball thombi kathā chi, chithā chi mangareo themda iva drama kathā hi, chivak ningsangmeida zat o, thāda nganuida leilaga, kha thāda maphaninglāk sāla thuikharar eina, iwui patience la maning kasā yang, thāda acting wui career hili rākazang hi thāda, it's like a coincidence, but thāda rāshoklo da, nayai kasā nga da imangla question sāya. Okay. Thāda, ringphāya thāda memories kachungkha leiya ya. Ina Imphalli pamkahaiya, Imphalli tamkahaiya, till class 7. And then, irang akha rāshoko, kha irang chi kaji khi incident khalei kaji malairo incident va chiva. Kha chiwui vang eina, like, thāda, Tangkhulnao kachungkhameiva, ramli yamkāmeida atam chi chieina ishila atam chili yamkālaga ramli kātamo. Class 7, i class 7 wui eina ramli kātamlaga chili thāda irang chi teokaphā kahaina Imphalli taosa da hi ina mamayāthuisānu. Chieina ishi katonga hi 10 9 tangdava ramli thākhuihaowa. Chieina chiwui further studies va Imphalli continue sāluihaowa. Thāda chieina thāda hi brought up va Imphalli ya, chungmeida sāi da hāngra. Okay. Thāda chimana. Ningshire. Nashāvalila songailākda leiya, nashi nao kathum, shanao mang ya, laga, nashāva maleisālala, ana katonga ava, avāwui responsibility khuilaga nao ka, chiwui, awui athei matheida leida shānkhuiya. Chiva nashi chinaongarā theilaga successful sālāk eina zatdalei. Chieina respect mingaidalei nashāvali yang, ringphālāka. Ishiwui vangla ringphāi chiva, na kathāli boom sāmilaga, mold sāmilaga ishiwui vangla nana contribute va mathālāk eina sāmidalei chiva. Ishiwui first movie nana debut sāmida success ngasāsālei, ishi arui rāshungda movie ithum nana lead sādalei yang. Nana hāngkahai thāda mai nganuilakha na hili acting li sāra kajiwui va maleisāmana, but somehow mention sāya yang, nganuilakha drama thā sākazat thā ningsang chi, maybe nawui talent chi leira, nganuilakha maphākhuithu. Chithākahai leira chieina, unconsciously, back of your mind chiva leisā chi leira da phaninga. Okay, ara nawui acting first, na thāda acting li rākahai hi, khina kathāda rāhao kaji pa chila theingailei, kathāda yang firstly acting rāzanghao chi, shimei kha theingailei. Ihi, ina Meiphung Production li rākazang hi 2015 li ka, 15 thai. 15 li shooting. 15 ya? Yes, yes. 15 li no chi, kathāda samphang khalei jiakha i hi thāda actor akha sāngai ngasāra kajiwui passion va maleisāmana, to be honest. Laga kathāda thāda ina teomeikha hānghaowa ya, thāda katongali thāda i hi kathāda rāzanghao khalei chi chi phaptāpaimeikhavai. Back to 2014, TBCA wui Youth Triennial Conference sāya Unghonli ya. Chi ina kharela mention sāra kha thāda hāngluihaora. Chili Youth Triennial Conference kasā chili iramli drama akha sānga. Chieina Chān Ngareo chili amei Khabang Pam ishiwui, iwui actor sākhangaung ya, ana director sālaga drama chi Ngareo ilila sharuk khuimikhavai hāng chieina thāda i hi masāda lei, thāda yaruiwui da ishāva longnala thāda support sāngailāk eina, supportive sālāk eina thāda drama chili thāda tamkhuilaga thāda shurotlāk eina vāsāya, kha thāda expectation li langmeikharda yaruina ningchāngmeikhar sāya. Thāda ringphānāya iramwui vangla, iram youth wui vangla maikānāngai. Atam moment akha ngasāya. Chieina sālaga thāda kupsangkahaina ngareolaga ngayā chiva kupsangkahai ko thāda khamanula kachungkhala mana i hi larar sālui china ko. Nili larar sālaga langsonāngai, nganā khamathāwui langsonāngaiwui achonwui role khui china ko. Apanao khaniwui achonwui ya. Chieina sālaga i hi chi kupsanghailaga, thāda maphaninglāk sāla, expect masālāk sāla, the next day Meiphung Production wuina da mi hi approach rāsāra sāya, approach rāsā chili thāda i hi khayamna yamngathum china ko, ili mina phāda lei, chieina yang mina phāda lei, chieina i hi kateokhala thāda national sāsāya chieina khipāna kaphā khalei da yamngathumlaga maram chi ara chithā ashina, ashina da maram hi teo shāphokhaila chieina camp li da yamlaga da, lastly va samphanghaowa ya, samphanglaga thāda chiliva meeting la conference la sāsāhaokida khararchan chi mathālāk eina masāpaimana kha ashina Meiphung nashina, Meiphung Productions pāshina thāda brief sālāk eina ashiwui aims and objective bing chi hānglaga thāda khararchan va teomeikha samphang kasākahaina chili. Thālaga thāda ishila, ila ramli ung, ishi shimkhurlila khararchan sālaga, thāda ishāva longlila khararchan kasāya, iwui decision kakhui katongali, thāda ishāvaliva ngahāna ya. Chieina ishāva mang maningla family li khararchan sālaga chithākahaina thāda Meiphung Production da hi thāda production house akha kathar shokda leiya, ashi main aims and objective chi hithai, hithai da khararchan va sākahaina. Laga imangna maningla athumnala through a phone call laga khararchan sālaga yang, sālaga ilila thāda audition akha lei, chiwui opportunity chi nala rākhuilu da hāng chieina thāda ishina shimkhurnala thāda katomngailāk eina katomlaga i audition rāzangaya, nashiwuili ya. Chieina mahailāk eina chili laga thāda iwuili teomeikha leida khalei talent hi expose sākhavai platform akha samphang ngasakta ili nashi Meiphung Production na khuisangmiya. Okay, chieina no turning back. Yeah. Okay, mai, nana mahailāk eina chi, no, you deserve ya, nawui, thāda athangla mention sākhavai mai nawuili inborn talent akha leida lei ya, acting sākatheiwui ya, hili nali khipāna tamkhamila maleimana, we don't have acting school khila maleimana ya, kha nawuili khamathā talent chi leida khalei chi khaleiwui vang eina nali kapangkakhuina ya, and ishiwui vangva one of the best thing that happened in Meiphung. Khiwuivang khala nali kakhui chi ishiwui vangva phāmeikap chi hāngsai. Ivang mahailāk sai chi. Ringphāya. Okay, chieina aruiva nao, thāda film na, film kathum. Nawuili film kathum leilei, music video zangda leiya. Nawui first haokaphok eina kathum rālei ithumna yangkharālila lots of changes ya, nawui experience, every movie li nawui improvement khalei chila mathālāk eina theida lei ya. First eina, nali first ina kathei chi India li, it was in 2015. Chili kathei chili, the very innocent, very shy. Ithum beyond expectation na prove sāmiya ya acting eina. Then chiwui eina ara to nawui latest, chika Lan Ashiyur. Chili become mature sālāk eina, acting makli. Da chiwui nawui experience sāvākahai chila, da ithumnala theimamanda lei ya. Mathālāk eina improvement khalei chi. Na acting zangkahai hina, chika, ithumwui society liva arui zangva struggle sāfa ya, hi profession sālaga hi full time profession sā hi challenges thik leida lei ya, ithumwui Tangkhul film industry liva. Na acting zangkahai eina, what are the response society wui eina, family wui eina, friends wui eina, na response chi kathā khala? Response hi break khuida zingkum khani teolāk ngaida ya, chieina malai mamānhaira kha response va leiva pamei, both positive and negativity ya. Da shimkhurwui vang eina hāngsa jiakhava, hada negative response ma marāmana, jiakhava ishi ina hili mazangranglaga phaptālāk eina ya, katonga phaptāngarumlaga, kala ina hili rākazangwui ningrin chila mathālāk eina share sāngarok, khararchan sāngaroklaga i rākazang sākhuida family and relatives wui vang einava negative response va maleimana. But obviously, society wui einava leiya. Chiva accept sāthei phalungra ya, ila chiva ringphāya chi, it makes me grow. Ina, the society wui eina leiya. Hada theikhamsui close masālala or ili directly mahānglala iwui ngasotnaowui through eina ya kha, like, aruihon actor sāda khi kannāra khala ya, khi sāvaira khala, actor hiva cinema khangareo, cinema khangareo jiakha athumva actor, actress dala mahāngna. Cinema kumda khi sāvaira khala, akachang maningsāmara ya, hada athumwui concept chi ithum actor bingli, nguida kakhuiwui mindset akhava leisāya ya. Aruiva kathā khala matheimana, kha hada yaruila society la phaptāmamānlaga hada supportive sāmamān ya, hili interest hi leimamānda khalei thāda theiya. Chieina hada society wui vang eina, kala family wui vang einava china ya. Mai, obviously, thāda ot kasā katongali, not only film mang maningmana, katongali chiva negative, positive va samphangshonmara. Kha hili matailāk eina nana athang hāngda, film thāngareolaga khi sāvai chiva, mai, aruila chiwui mindset leifuya, kha mai ithumna kateova leifura. Leifura. Kha athang ina first li mention sāla ithumwui arui establish sālāk eina film industry leihaiva maningrang thumwui ya, thāda challenges thik leifuya, we are still in the grassroots level ya, thāda arui zangva chi changes. Kha hi ina katheili thāda iwui observation jihaorali, athumna sāda khiwuivang hāngkhala jiakha maybe ithumwui tungli lei, thāda film ngareoda khaleibing ithumna acting sālaga, ithum kayākha serious sā, iwui acting hili kayākha serious sāda khui kachilila leihaida, thāda phaninga ya. Jiakha ithumna sākha, ishiwui objective thāda yaruinala theida leira, matheikha ina thāda hili teomeikha mention sāngai jiakha ishina khiwuivang eina acting hili ishina main focus sākhala jiakha talent, hi talent khak akhana da talent hi Varena khami talent na ya. Thāda Varena khami talent hi ithumna mashunglāk eina shichinsa kajina ya. Thāda chiwui apong akha sāda chieina acting sāsāla na through acting Vareli otram ngathapaida lei. In any field, ot katonga chi chieina, ot katongali profession katongali respect sā hiva darkar sāya. Mai arui changes hiva overnight va mangacheipaimara, thāla ridawui eina aruiva thāda ngacheimanmanda lei ya. Chieina nana kahāng thāda hithāda negative feedback sang chi nawui vang growth leipaina kaji chi ya. Thāda mathālāk kahai akhana nawui chiwui quality chi thāda positive sālāk eina kakhui chi ya. Interesting na sāda lei, nawui. Okay, ara thāda challenges chi nawui shong eina ya, hāngngai lei as a, nana film shooting kasāwui eina haophokta as an actor, kala shooting kasā, kazat kakā katonga facility chiwui chi, chili challenges va thik leida leina chi, chila nana face sākahai hi, khimei challenges face sākhala kaji chi, not only thāda shooting mang maningla, athang thāda mina kahāng challenges la sāsāpai ya, acting sāda maningla struggle sākahai chi, yo share sāngasakngai lei. Challenges va, Challenges va samphangda. Kha, malai maman, kha thāda challenges samphanglala, thāda teamwork sākahai thili va, ithum teamwork sālaga khokha sālaga ya, kasā va chi, chi va china challenges kachungkha samphangsāla, china face sākashapwui pangshap akha ngasāya wo. Chieina maiphungli rākhangarum hi chiwui, chi va chi va i experience sākhuiya. Chieina thāda haophokta leilaga va ila kathar sāhao, laga acting class khavāla maningmana, iwui mentor khaleila maningmana, chieina thāda chotlāk kahai, ina, like, ishi director na chi sālu, kachapwui chi sālu, or ringkaphāwui chi sālu na, thāda thāda ili, thāda ngacheikhuiki kaji chi, iwui mood ngacheikhuiki kaji chi, emotion ngacheikhuiki kaji chi chotna chila, laga katamla maningthu, iwui, thāda guide sākhamila maleithu, thāda chotlāk eina va sākhuiya kha thāda ithum khokha sāda, thāda shooting sā atamli la tammi chithā khayon chi thāda tamchitheingaroklaga va sākhuida ringphānāya. Kha thāda shooting sā atamli thāda ithum, like, financially or thāda ithumwui akha khung khavāwui thāla maringkaphā va leipapam yang kha chi va not a problem yang. Thāda, not a problem, but it's not a problem, but challenge akha ngasāya. Thāda ithum ram akhali vāra, laga thāda ithum chi akhamawui scene thāda namkhavai leihaoda, or thāda iwui atam einala mayangpaithu, chieina thāda mikatongwui atam kachāla khangarai chi, chithā chi, chieina ot hi thāda ngashonvākahai, iwui personal wui otla ngashonvāhao, laga hiva khui team wui ot hi ungshungkhavai da thāda adjust kasālila kachungkha kachot va samphanga. Thāda shooting kazatli ram apam ngatei shimwui eina makānlaga apam khangateili vākasāwui kachot yang, thāda shim nothālaga kazatwui, thāda chithāwuila thāda kachungkha va samphanga kha thāda ringkaphāna chungmeiya da hāngra. Nawui hi khanganābing, aspiring actors bing va ngalāngda ti rārā sālapai chi khamathā mangai da, ai va acting sāya kachot maleimana da phaninghaora kha, thāda chi optimistic sālāk kahai thāda approach patient na maningsā, thāda rāzangkahai thili va ina submit sākahai jihaora yang, chiwui profession chili va thāda i ningsanglāk eina sāngaihaowa, chieina thāda chiva chi hāngngai. Challenges chi nana makhangthik zangda lei, nana mahāngngaithuda mahāngthu jiakha matheithura kha nana positive sālāk eina khui chiwui vang da leira da shitsanga. Chiva va hili acting class maleimana, we don't have, nana mentor maleimana, yanglaga thāda facilities chi, actor akhali ithum facilities miki kajiwui pangshapla maleirangfumana jilei, ishila production house akha sāda yang chiwuila nathum shaingai, mangai, kapi kapamli chiwui eina haophokdala challenges la thik leifa jina. Aruila leifara, because aruila ithum hi struggle sāserfuda leina ya. Kha nawuili, iwui eina thāda ithum ot sākhangarumli, good thing about you, nawuili, na hi flexible sālāka ya, adjustable sāya, no tantrums, chieina thāda ot kasā ringphālāka jila. Ina khengli va shina, tap sāna da thei, no, masoshina re da. Ina clear. Kha chiva chiva hānga thāda ngasokhuiya kha va chiva chi, yaruila tharshongai va chi. Masoshilāngko, masāshilāngko, jiakha na thāda phaptāmi chili ishiwui khavāt chila phaptāmida, you try to adjust sākhami chi ya, chi quality khamathā akhana. Chieina acting li sākha chila darkar va sāhaola ya, arui zangwui ithum tong provide masāmirarthula ya. Okay, thāda nawui ina akhala hāngngaira from the first movie, chiwui eina nawui third movie rākahaiwui chiwui haokaphok eina arui rākashungwui chi, nawui acting skill vak eina, nawui kathāda improvement leilaga, haokaphokwui challenges face kasā eina arui last movie ya, chili kasā, chiwui difference, improvement khalei, makhalei, chiwui chila shimrei kahāngngai thāda shooting kazat eina haophokda. Improvement va chikha maleimana ve, i khalatta theikhuili va. Thāda chiva, like, improvement khalei jiakha va ina, thāda ili hānglu jiakha va camera li face kasā va hi, iwui first movie va chiwui thili va, thāda kateokha used to sāmeihaowa. First time sāhaida first movie chili va, thāda kateokha shy la sā, camera shy sā, then thāda acting hi, acting or tui khamatui katong hi natural mathārarmana ya, kha thāda mathangli thāda team bingwui, kathānabingwui eina, director wui eina feedback mi maman chieina, Thāda masātheisālala iwui fans wui vang kainala inbox sākharā yang, thāda feedback la compliment la sākharā kachungkhala leipapamma. Athumlila kachangkhat ringphāya, ningshinai, thāda khangazan khavāt kachungkha leisālala thāda feedback mikhami chi yang. Chieina thāda team hili, Meiphung team li thāda khararnaobing kathāna nathum katongali ringphānai, thāda i ngazansālala thāda semkhuipaira, semmipaira kajiwui hope chi leilaga thāda team akha sāda ot sāngarumkhavai khuisangkhami chiwui vang. Na thāda second movie, third movie lila thāda iwui vang kainava, i khalattava, thāda I need a lot of improvement. I khalatta theiya yang, aruila i improve sākhavai kachungkha leifaya yang. Improve sākhavaiva thāda katang mamaimara, thāda ithum tamga jiakhava. Kha thāda ina thāda first movie li yangkhava, second eina third movie va kateokhava ringphāmeihaowa. Thāda challenges lala face sātheimeihao yang, kakhangla khangtheimeihao, thāda hiva hithā ot sākhava khang phalungra, chot phalungra kaji thāda i khalatta positive sālāk eina khuilaga thāda khanglaga ot sālaga, ina thāda maringkaphā akha jiakha hānghaoga. Maringkaphā akha ye, like, chiliva wireless microphone jila, wireless pa chi masingsāmana iwui atamli ya. Chieina, like, scene li on spot li act sākahai katonga chi studio li sound record ungsā jila. Chieina chi sāli i khalatta perfect matāla on spot li act sāda khalei chi, chili eina tangda perfect matāla studio li record ungsālui kaji chiva chotmeikhar kaji akha ngasai wo i chi, chiva ringkaphāwui scene lala, kachotwui scene lala, chiwui emotion katonga chi thāda studio chili, studio li pamlaga thāda ringphāwui akhonla, kachotwui akhonla thāda pamlaga record sākakhui chi, chi iwui vangva, like, biggest challenge akha ngasai ya. Chieina thāda china aruila i thāda improve sākhavai kachungkha leifaya, ila theiya. China. Okay. Mai, improvement va thik leikahaina ya, first one to the last nawui movie ya, chili ningshinai va, thik lei, mai challenges la face sāpapam, aruila still sāfaya ishi ya, thāda ishimangla film, na Tangkhul film industry hi ya. Hili thākha acting as a profession ya, hi thāda aruiva chotfuya, chotda full time profession acting kha sākhangai mila thik leilei, kasāla leipapamda lei. Aruila thāda in terms of financial runu, in terms of thāda facilities, thik patfuya ya, thāda nawuili thāda nawui take hānglu jiakha, acting as a profession chi nawui vangva kathāda nawui opinion share sāngasakngaida lei. Mi acting as a profession, Tangkhulnao, ishi Tangkhulnao kachungkha step forward sākhavai leifuya yang, atam zanglala. Kha, if you want to take this acting as a profession, I will support. Ya, chiakhava, Meitei, Mayang, Bollywood, Hollywood yang, katonga thāda athumla themlaga mahaophokna chila, kateowa eina reisang mamanlaga thāda phao mamanda khaleina chila ya. Chieina ishi Tangkhulnaola ngazanna da, pamshonhaiakha, mamathāmana da, support masāngaiakha ishiva reisangkhavai, kala yur khangateili compete sākhavai, chi chance, chi opportunity chiva ishi, ithum khalattana sāshimānkakhui ngasāra wo. Chieina thāda acting hi profession akha sāda khuikhangai leisāakhava iva thāda support sāra ya, iwui experience eina hānglu jiakhava ithumli Varena ngatei ngateida talent mihaida khaleina, tui khamatui, acting sākathei, laa sākathei, dance sākathei, thāda area ngatei ngateida ithumli talent mihaida lei ya, chiva chi ithumna mangathumhaila expose sāmilaga, ithum khalattala explore sākhui, yaruilila expose sākhui kajiwui platform va hi, chiva chi khuingasakngaiya. Laga thāda kachungkhava leiya ve, thāda mina yangkharāli thāda Tangkhul film industry hi thāda makatomngailākla ya, makatomkhangaiwui ningaila kachungkha treat kasāla leisāra, ishi meiphungla, nashi meiphungla, nashi meiphungla face sāsāmarao problem va chiva. Khava mi khangatei Hollywood, Bollywood, or even Meitei aruiva production house kachungkha leikahaina athumva ya. Kachungkha leilaga chili thāda heart and soul misanglaga athumva ot sāda khaleina chila ya. It needs dedication. Chieina mi ishi Tangkhullila ningkasang sākhangaiva kachungkha leiya, lei. Thāda ina katheilila mavākashung katonga makatheila zangsāra kha thāda ina kaphaningli music video ranu, movie ranu, thāda previous year li yang, arui lockdown rāzangngai thāda kasāmda khaleila teokha break khuida khalei thai. Kha thāda thuikahai zingkumliva thāda movie kathāla non-stop thāda production house khangateiteiwui eina thāda zingkum akhali akha khaniva thāda kathar teokha khayangva samphangai chila. Chieina thāda ina khayangli thāda production house hi mathāmeida standard akha leilaga maintain sāngasakngai o. I kachikathā Ukhrulli or ishi Tangkhulli production house hiyākha lei kajiva i exact va mahāngrarmara kha ina teomeikhava theilei yang thāda laa khayangli produced by, like, athumwui production house mention kasā leihaomo. Chieina thāda kachikathā basis eina athum hi lingda lei yang, kathāda athum hi sāda leikhala kaji chi, chila thāda question sāngai iva thāda, like, i acting profession li rāzanghaoda production house pa hi thāda standard akha maintain sālaga quality, professionalism pa chi maintain sāngasakngainai o. Chiva ithum thāda, ithum actor bingli Tangkhul jihaosa, mi khangatei yur khangateiva promote sāngarokda khaleina. Chieina actor bingli ngateida khuida khalei mindset pa hi production house lila kachungkha lei o. Production house na maishingasakra, standard khangkāmira, success sāngasakra kaji hi production house wui tunglila kachungkha lei ithum actor bingwui vang ya. Chieina production house leida leiakha Tangkhulwui production house katonga hi thāda ngazanlala teolala ningsanglāk eina standard chi maintain sā, professionalism pa chi maintain sā, respect sālaga thāda leingasakngai kaji pa hi hāngngai iva. Mashunglāk eina timi nana kahāng chi ya, thāda ithumwui production house wui tungli ithumna depend sā is interlink sāya ya, maningla connected na ya, thāda actor vākwui, actor ithumna khamathā promote sāki kajila ithumwui tungli lei. Kala ara acting pa chila nawui talent kayākha leisāla production house nali recognize masāmiakha nawui talent chila thāda chiphungkahai thāna ya, chieina thāda hi interconnected na, professionalism hi darkar sālāka kaji chi, mai nana hāngkahai chi mathālāk eina thāda maintain sāakha, of course, acting as a profession hila mathālāk eina zatkhavai leimei, haokaphokli khipāla mathālāk eina haophokhai maleimana ya, struggle sāsāra, ishiwui mibingna struggle kasāla kathemna thik leilei kha patience makhaleila kachungda lei chieina ngalāngdawui success pali phaningthuihaila leipamma ya, chiwuila. Kha mai atamva zangra kha haokaphokli thāda nathumwui talent leida khalei hi shichinlaga, jiakha katongana doctor, katongana engineer, katongana musician sāpai maningmana, katongana khangareoli sāpai maning, chang ngateida lei ya, nana mention sākahai thāda ya, chieina acting sākatei thik leida leiya. Iva thāda ishi Tangkhulwui contestant hāngjiakha iva appreciate sānai ishiwui Tangkhulwui artist bingli. Khiwuivang jiakha ishi khila mentor maleimana, acting school maleimana, khila maleimana, thāda role kachao inborn talent sāda lei. Thāda hili, hithāda leihaosiva. Kayākha mathāmeira, hivang eina dala mathālāk eina sāshapda lei jidala ya. Ningshi nana, nawui ina take. Kahāng, okay. Like, thāda tharshok khangai ya. Professionalism and standard maintain sāngasakngai, sālu, sāmilu da kahāng eina ithum actor bing hi very talented, perfect sāhaowa kaji pa chi makhuingasakngaimana. We need to be mentored, yang production house na mentor sāmingasakngaiya. Chiva ithumli, ithumli actor akha sāda ithum langsohaowa, ithumli thāda standard chi chuilāk eina haimilu kaji pa chi maningmakho. Kha, thālala, hili profession hili rākazangwui vang eina thāda katom mingaroklaga, kala respect sāngaroklaga otsak kharum chi pa chi, chi pa chi sāngasakngai sāsa kaji chi hāngngai jina. Thāda aruiva as an actor ya, nana Tangkhul film industry li khi mai darkar sāmeithuida lei, ara challenges thik leida khaleina ya, thāda mention masālala thik leida lei, katongana theida khaleina ya. Thāda darkar sāmei hi leiakha mathang mathang growth leihaora, develop sāmeihaora kaji as an actor khi steps mai khuikha issue hi reikasang leira kaji hi. Yaruiwui katom khami chi hi hila, hakmeithui kaji, darkar sāmeithui kaji akhana da shānkhuiya. Chili langmeida, technology leilei yang, arui yang, okathui thāda camera khamathā thā, thāda chiwui khi equipments mamei lei chiva i aming matheilui thāda, production house china thāda reisang yaruiwui katom khami manga eina reisang maman, yaruina theimi maman akhava hiwui technology and equipments hila upgrade sāngasakngaiya. Laga chili langmeikharda ithum hi acting hi kala film production house hi thāda ithum arui sālaga akhama tanghaora chiwui ningrin einava masāmana jida leiya. Chieina long journey, long term wui vangva acting class kathā hila pursue sāngasakngaiya. Kachangkhat ningsangakha ya. Thāda ithum actor sāngaida khaleibingwui vangla, thāda ithum profession va hi mathālāk eina support sāra kala long term wui vang eina machukra, machuknaiya. Machukra jiakhava, thāda acting school kathā hila akhamanglala leingasakngaina ya. Chieina thāda hi khalei eina, ithumli kayākha benefits rāra kala ithumli kayākha improve leira kaji hi thāda chiva, obviously rāphalunghaora kachungkha ya. Ithumna chili tamkhui akha sākhui jiakhava thāda ishi Tangkhulla kachungkha reisangmeikharhaora. Kala aruirui leida khalei, ithumwui Tangkhulli leida khalei production house bing hi thāda mathālāk eina function sāngasakngai thāda, register thā sāla production house hila. Tenphal ya. Then register thā kasāli kayākha thā leisāni khalei kathāda inala teomeikha katheiliva thāda phangā tharuk kathāva kai chilila chungmeisāra. Chieina thāda production house leida khalei hi mathālāk eina function sālaga thāda production house leihaowa da thāda zingkum akhalila movie akhala makhuishokrar, makhuishokla thāda amingwui mang eina thāda, register sāhailaga ot masākha function masākhava chiva reikasang mamanglāmara ya. Chieina ithum thāda leida khalei house bing hiva thāda iva mathālāk eina ot sālaga reisangngasakngaina ya. Chieina, ashi production house pa china chi zingkumli achākum khuishok pa chi movie pa chi mathāi o, kha ashi chili khavāt akha leiya da, akha pa shinala thāda ashiwui khavāt chi theikhuilaga area pa chili mathāmeida thāda improve sākhuingarok, tamkhuingaroklaga healthy competition pa chiva leingai, leingasakngai chithākhava thāda ishi Tangkhulla kachangkhat reisanghaora thaknala thāda chithāda ithum leida khalei hina mathālāk eina zingkum akhali, production house avana movie khani or akha teomeithuida thākhava ishi zingkum akhali leida khalei production house wui tharāwui eina movie khanini avava yangkhava zingkum akhali movie kathar kayākha khayang samphangra ithum. Thākhava yangda khalei yaruibingla kayākha ningsangmeira, support sāngaimeira ya. Chieina thāda leida khalei production house bing hiva thāda mathālāk eina function sālaga, ithum competitive sālāk eina healthy competition pa chi leilaga ithum yangshingaroksa kaji pa maningna, compete sāngaroksa kaji eina kha thāda, ithum chi ashinala sāda sāhaiakha ishinala mathāmeida sāsa da thāda mathālāk eina competition sāngaroklaga kathākwui lungli, zingkum akha khaniwui lungli obviously ithum one step or two steps chiva thāda mathālāk eina kakhui, khuishaplākra kaji hi thāda iva, ina shitsanga. Ningshira nawui feedback wui vang chila ya, nana hāngkahai chi, logical sālāk kahaina, ithumna kathāda, ithumwui Tangkhul film industry reisangsi jiakha good production house, thāda healthy competition leilaga ya quality movie produce sālaga kasā chi, chithāhaiakhava. Chili langmeida, theatre, cinema hall hila, cinema hall hila darkar sānai wo. Chiva ithumwui market li kachungkha reisanghaora, improve sāhaora ya. Chieina thāda theatre va hila leikhava ithum kachungkha reisang kachungkha haora chiva. Mathālāk eina laga thāda ithum aspiring actors binglila kachungkha motivate sāmira, shimkhurnala support sāngaimeira, ithum thāda profession va hili respect la sā, regard la sālaga yarui in from all angles yang support hi kachungkha rāhaora, chungmeikharda ithum earn sākhuira kaji hi shitsanga. Mashungnai chi thāda main darkar kasā chi chilākna. Theatre machukmanda lei, machukmansa thāda yaruibingnala, oh, hi ishi Tangkhul film industry sangsa jiakha ithum katonga contribution sāna, ningngai sākashapbing china apong, sākashapwui apong china contribute sāna do, chawui vāsāra ya. Ningshilāka, ithumli nana hāngda valid sālāka, ta logical sālāk kahai, laa akhana. Ara ina thāda nali teokha theingai akhana nawui role movie wui back, nawui acting wuili sārākahaiwuili thāda nawui vang, khiwui role khangareo, or thāda khiwui, not exactly scene, kha thāda khiwui character kasā chili thāda chotmeikap kaji. Chotmeikap chi hi kachap. Kachap chi da. I phaningungda lei, nali chap kathāda chapngasakli. Kachap chi da. I hi movie, thāda iwui movie bing chili kachapwui scene rākahai hi. Thāda ili shokkahai incident akha phaninglagala chapkhavaila sā yang. Kathākha i hi imang phaninglaga wukkhanangwuila machuiunglaga thāda chara shokkhavai kasā chi. Chiwui kachotpa chiva kachangkhat, it's real. Ina chiva chiva chotnai. Thāda ivangva painakahai, hāngmeithui chi hānglaga ning mangashok kathā hi, mood off sālāk eina kapam kathā hi. Thāda imang daydream sā thāda kapam thai hi, ringphānai iva mina khimiva ningai chang kamo horthumo, iwui khangachāla sāida thāda khananglāk eina thāda sāida kapam thai ringphāi. Laga nawui role hi, chikasā chi, chungmeida miki jida. Thāda hi sāi. Okay. Mai thāda as an actor va thāda katonga any role chili na adapt sātheiphungki kaji chiwui talent khalei vang eina actor sāda ya. Tamphokki sāne, improvement darkar sānakahai. Sātheilāk eina sāhaira, ishi thuikahai chili kachap chi. Thāda kachap chi fake maningmana, ishi After so many tries. Ringphāi, atamna zatkahaila matheimana, thāda interesting sānai laga nali khararchan sā chi thāda rida, ithum otsak ngarumkahai thikla phaningung papamai, nanala nawui as an actor challenges la share sāmihaira, kala ithum kathāda Tangkhul film industry reisangkhavai jiakha nawui opinion la share sāmihaira, kala nawui experience as an actor la sāmida ningshi. Nganāda khaleibing, especially aspiring actors bing, tamkhui kapai thik zangda lei, da shitsanga nathumla, ana khi mai experience sāhaira, kala challenges leida khalei chili nathumla kathei hi eina, I'm sure thāda inspire sāmeira kaji iva shitsanga, not as a drawback, kha thāda khamathā vak eina yang. Aruila thāda arui rāshungda ishiwui eina hānglu jiakha thāda open up sāmeihaira profession acting hili yang, as an actor profession khui chira dava hina profession sāra kajiwui hi chiyākha maleisāmana kha aruiva kathāda open up sāmeithei khalei jiakha ishina ishiwui previous movie khani, the last movie ishiwui Mangrei Unglu chi ishi audition sāi, the audition call sāli mi more than 15 rāzanga chang, da chi ishi vang achievement akhana laga chi, chiwui kakhalatnava, okay, hilila as a profession khui, career sāda khuingai kajiwui athum thāda open up sāda khalei chang, chieina chiwui through audition eina kapangkhuina ishiwui lead actor yang. Chithāda sā chiwui thili ishiwui arui latest ishina arui namkahai, editing sāda leiya, ishi khanaowa shongza release masāngna sāhaora da chiwui chila audition sā chila chilina chungmeida rāluiya. So thāda hiwui kakhalatva, okay, improvement leida lei kaji chi ya, chieina thāda masāngla hila full time profession akha sāda sālaga reikasang chila thaklāk eina khuirāhaora kaji sanga. Mai, chieina nawui eina the aspiring actors bingli message mikhangai. Audition kharālila kahāng leiya, na hi Timmy wui ali inspire sāvai eina kharāna da kahāng leida lei. Laga ishiwui thāda message, ithumwui inbox kharā chāda, nawui fans la thik leilaga na hi mi kachungawui vang, especially actors sāngaibing vang inspiration akhana dala kahāng thik samphangda lei. Ringphānai cho. Chieina nana athumli message mingai. Na message hi actor, ithum actor mang maningmana, yaruili shokra jiakhava ithum hi criticism la accept sāthei phalungra yang, chiva ithum rāphalungra chiva ithumna khamathā sālala, zakshilala, thāda mi akhawui vangva makhamathā yang, kala mi akhawui vangva support masākhangai kaji hiva thāda leishonra chieina thāda ithum akha eina akha eina ithumli makatomkhangai kala challenges, struggles, criticism kathā hi kachungkha samphanglala, nana kachangkhat sāngaida leiakhava, I want you to follow your heart, follow your dream. Laga thāda ithum passionate sālāk eina, nana ningchāngda khalei chili dedication va hi darkar sāya, ningkasang eina ngasoda ithumna ningchāngda khalei, nana ningchāngda khalei ningrin va chi ungshung ngasakra jiakhava ithum hi khāngphalungra, kala ningsanglāk eina wuklungla phasāla katonga misanglaga kachot katonga chila face sālaga i hi hili rāzangkahaina chiwui vang eina hiva i success sāphalungra, yaruiwui vang kala iwui vangla kannākapaiya, kala miwui vangla inspire sākapaiya mi akha ngasāphalungra kaji hiwui ningai eina sālaga thāda ithum actor mang maningmana, ichichāwuili leida khalei nawui talent katonga chi chili chithāda phaninglaga ithum ithumwui talent chi, kala ithumli leida khalei mikahaiya lemmet chi shichin ngasakngai, expose sāngasakngai. Ningshinaire, nganākhuida khaleibing chi, saklāk kahai message na ana mida khalei chi, thāda acting mang maningmana ya, nawui chi katongli relevant sāna, ithum ot katongali ithumna ningsangda khalei chiliva full dedication darkar sāi, passionate sāphungra kaji ya, hard work chi zangser kahaina, chieina katongali implement sāna, implement sākapai qualities hāngda khaleina ya. Ningshiya Tumi, ishiwui thāda khararchan sāmanga atam tākhaila matheimana, interesting sānai, iwui vangva thāda khararchan sāya, thāda memories la thik phaningungda ithum shooting kazatli, ringkaphāla samphanga. Mana kazat. Mana kazat. Garilila laa sā kazat, khipā ito laa kha ishina ya, ishi theme song la kavāda, da chikathā chi phaningung, ishi tour kazat, thāda promotion kazat, thāda. Ungphaila shinai. Chieina kachot kayākha leisālala ithumna ningsangda ot kasā katongali chikathā ningsangda sāki kachot chi ithum overcome sāshappai kaji chi thāda ithumwui sākahai chieina phaningkhui ngasakda leiya. Ringphānai. Ara ishi rapid fire question leilei, hiva thāda nali theimeikhavai mi makatheibingna na khipāna da theimeikhavai vang lei. Chachan manghan. Ai, chachan manghan rai. Nana theiserki kaji ngahānki kajina, nawui ngahānki kajina, miwui ngahānki kajina. Thāda rimeikapta nawui vangva khina or maningakha khipāna inspire sā nawui mirin thāda ringkhavai hili? Eina inspire sākhami jiakhava, a mother ya, thāda general eina hāngsa jiakhava, kha iwui personal life eina yangkhava, ishāvā ya, ishāvāna ili inspire kachungkha sāmiya. Rameinao akha sāda thāda awui kachot kayākha leisālala, avā makhaleiwui emptiness pa chi, kala naongarā ithumli nganao kakāwui, ishāvā mazangla, nganao kakāwui kachot chi ithumli khikha feel masāngasakmana, ishāvā hi strong sālāk kahaiya, iwui vangva strong figure akha ya. Sāi ishāvā hi thāda rameinao akha sāda respect la kachungkha deserve sāya, kala ringkaphāla kachungkha deserve sāya, chithākhamei eina naongarābingwui vang avāna dedicate sāmida khalei, hotnāmida khalei hiva ithum katongawui vang inspiration akha ngasāsālākra kaji ina shitsanga. Mayāngaida lei, ithum vangva thāda avā kajina inspire thik sāya. Okay, khanili nawui best time pass? Best time pass hi phone khi. Phone khi ya? Phone YouTube li yangra, chieina athei kasem kathā, kathāwui yangnaora, and then interior designing, decor kathāwui khayang chi ningchāngnailaga. Thāda iva shim kathā hi, shim hi, ishi Imphalwui shimva haknam shimna, chieina thāda akha sāngkhangnao, decoration akha sāngnao, bed chi akhali khangvālaga ngacheinao, chair chi ngacheikhangnao chi. Chikathā chi iva sāngailāka, thāda shim sāmathākhangnao ya. Chikathā chi sāngaiya. Khamathā quality na, shim sāmathā chi. Yaronnaobingna khalei chi quality yanglu shānkhuimanda. Okay. Aika chāmsāda kapili, tui khamatui vātla ya mi hi. Thāda pilaga tui khamatui mang khamoi, mangngaina chipa chi chāmsāda na hi kapili tui khamatui, tui matuilu thāda akha sālu jiakha na khi matuingai? Kapili tui khamatui akha sālu jiakha. Na khi matuishokngai khalei chi? Akhama zimikshova, zimiksho mahaikhamei better day ngasā ranu, ngasāngaiya. Okay. Jiakha, nawui wallet li interesting sāmeikap chi ot akha khi zang? Wallet li lipstick, lip balm. Chi interesting nawui vang ma? Iwui vang ma chi. Okay. Okay. Kashak kazā. Nawui ningkachāngla kashak kazā thik leira chi chili thāda hiva na i give up masāra phumra kaji kashak kazā hānglu. Morok. Sālei kanai. Chi ngaraichaira ne. Hi mazangakha kazā sāla kazā, okay, kazā ni mazangakha maringrarmara chi. Same. Okay. Like, favorite Tangkhul song? Favorite Tangkhul song? Love song. Aruiruiva, Yungyungwui kathar, Nganon Kahai Khara. Okay. Chieina thākha, nashāvali na makapiklāk haira. Kapik haira jiakha akha hānglu. Aja hili phongshok haosei. Kakapik jiakhava thāda shim ishāvana ot akha vālaga, i hi ot akha vāngaine, kathakta unglu jiakha ishāvana rang apam teida pam i mungngaira khalei jiakha thāda katolāk eina ila ungkhavaiva sāda khalei ya, kha ungngaira da kapik kahai khalei ya, shim ungshungranglaga ungshungngaira da kapik kahai thāda mangavai. Okay. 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 Aruihon va thāda social media hi thāda ithum vang va everyday life, ithum a part of our life sāhaira ya, so kha hili nana maningchāngmeikap social media wui eina maningchāngmeikap kaja hāngsa khi hānga? Like, aruiruila thāda Facebook zanglala, akhali any social media ya, thāda shanaobingli discriminate kasā, rape sākhami, abuse sākhami, chithāwui thāda aruiruila samkaphang kachungkha leiya. Chieina thāda chi login kasāli chithāwui news rāhaiakhava, notification li rāshokhaiakhava thāda maringphālākne. Okay. Nawui ideal man. Thāda katonga chi mahānglu, kha quality chi katonga hāngdai kachungna paina dai kha quality si hi hi. Kha chili thāda mayarnaoli nawui, nashi pa sāki kaji, nawui dream jihaosa ya, chili hi pa hiva quality pa hiva must ne, hi zangphungki kajine mayarnao akhali kaji nawui khi sāngasakngai. Chiva kachungkha lei. Kachungkha lei. Kachungkha no one is perfect. Yeah. Then kachungkhawui chili akhama hānglu jiakhava, iva moody sāi ya. Tantrums marna ya, chieina iwui mood swing katonga ye. Hili handle sāmi kashap ya, understand sāmi kashap, thāda caring. Understand sālāk kahai mayarnao. Yangda khalei yaronnaobing chi nathum understand phap matāmi kaji phap tākhamiwui quality chi train sākhuilu. Okay, ningshire, chieina last question akha sāda, after 10 years na khalatta kathāda thei? After 10 years va chiva obviously sakzai sāra, sakzā kanao malei karar. Nana maintain sākhavā rarai sāi kha, sak shimpanlaga, thāda ringphālāk eina, settle. Thāda ringphālāk eina settle sālaga, thāda pamngai sāi. Ningshire, question tharā kupkai matheine, kuphaire question tharā. Kuphaira. Kuphaire. Ringphālāk eina ngahānkāmire. Latluida nali ningshimida lei, kha ishi arui hi thāda wind up ara, to aja show kakupa sāhaire, kha makupchaoranglaga Meiphung Productions li nawui feedback, suggestion misāngaida lei. Okay. Ishi jihaosa. Of course, ishi ya. Ishi Meiphung Production hi iwui vangva aruiruiva satisfied sānada leiya, thāda mi kachungkhana expectation chi chuimeidala haisālapaiya. Kha ithum hi expectation pa hiva ithum mahaiphungki kajine, kha zatda khalei flow pa chili support sākathei kaji hi, iva chi pa chi leingasakngaiya. Ithum hi expectation chuinada khalei hi, thāda ithumli expect sāsālaga chi makashungakha hurt sāhaiko, maringphā chi leiya. Chieina expectation pa hiva chuida mahaingasakngaimane kha, ishina sāda khalei, Meiphung Production na sāda khalei ot hiliva, thāda yaruinala katomngai ngasakkhavai sāda khalei chili ningsanglāk eina sāngasakngai, thāda consistency leilaga sāda khalei chili mathālāk eina ya, film li mang maningla nashina khangatei khangateili thāda ngarumkhuilaga hithāda katomngailāk eina sāmida khalei hi ringphānaiye, chi hi hāngngaiye, thāda future lila hithāda malingmeida ot sāvāmifulo chi hi pongaiye. Ningshinaire nawui chithāda feedback ningda khamathāmang hāngngaida ishiva. I share, but we are honored. Khamathāmang thei, arui chieina kasor ningko. Ningshinaire sāda nana kahāng thāda mi ram ramli thāda at least meiphungda thei kaji thāda kashā zang kaji ithum vang a big achievement akhane. Kha hithāda sāshapda khalei hi ishimangna Meiphung Production siva tong, Tangkhul tongawuine ya, chieina katonga contribution mangai thāda sākashapne. Ningshilatluida timi ningshi, nawui zatvāki kaji ot khararlila success kasāng sāranu kala thaklāk eina nali screen li theingailui. So thāda I'm sure pipeline li nawui works leida leire, chieina mi katonganala ngaraida khaleine, nali film li kathāda comeback sāra kaji ngaraiserda khaleine, chieina disappoint masāmara, katongana honda khalei chi, it will be a, thāda, matakhak kahai out of, beyond expectation rāsāra chi shitsanga. Chieina latluida ningshi, li sokhami chila ngasāranu da hāngngaida lei. Ningshi. Yaruili ningshihaire, aja ithumna Timiwui eina as an actor ana struggle sākahai, challenges face kasā kala acting hina profession akha sālaga kathāda zatra kaji awui take share sākahai nathum nganākhuikahaibingnala interesting sālāk eina nganākhuihaira da shitsanga kala especially aspiring actors bingnala ana hāngkahai chi, ana message mikahai kala share sākahai chi katonga nganākhuilaga, nathum henmeida sāngaira, acting vak sāngaira kaji hi ithum shitkasang leiya. Chieina ningkasangbing leiakha thāda ishi Meiphung Productions lila approach sāmilu, nathum talent leida khalei acting chi ithum expose sāsa kala explore la sāsa kaji chi hāngngaida leiya. Eina ishiwui ara next Saturday li samphangluisa. Till then, stay safe and stay blessed.